Kitab Ringkasan Sahihul Bukhari, muka surat 62, hadis yang ke-129. Wa fi riwayah anna Utsman radhiyallahu anhu qala ala uhaddithukum hadisan laula ayatun fi kitabillah ma haddathtukumuh. Sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul la yatawaddau rajulun fayuhsinu wudu'ah wa yusalli shalah illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas shalah hatta yusalliha. Wal ayah innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat. Pada sebuah hadis yang lain, Utsman radhiyallahu anhu berkata, aku akan menceritakan kepadamu sebuah hadis yang sebelumnya tidak ingin kusampaikan kepadamu. Seandainya aku tidak mendengar sebuah ayat suci, yakni Urwah yang meriwayatkan hadis ini dari Utsman mengatakan, ayat suci ini adalah sungguh mereka yang menyembunyikan apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan dan petunjuk-petunjuk. Sesudah kami terangkan kepada orang dalam Alkitab, mereka lah yang dilaknat Allah dan dilaknat orang-orang yang menjatuhkan laknat. Surah Al-Baqarah ayat 159. Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang berwuduk dengan sempurna lalu mengerjakan solat 2 rakaat, Allah akan memaafkan dosa-dosanya antara wuduk dan solat 2 rakaat yang ia kerjakan. Bab al-istinsari fil wuduk. Membasuh dan membersihkan yakni kotoran dalam hidung ketika sedang berwuduk. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man tawaddaa falyastansir wa man istajmara falyutir. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, siapa pun yang berwuduk hendaknya membersihkan hidungnya dengan memasukkan air yakni wuduk ke dalam lubang hidungnya dan mengeluarkannya lagi, dan siapa pun yang membasuh bahagian-bahagian tertentu tubuhnya yakni kubul atau dubur setelah buang air kecil atau besar dengan sejumlah batu hendaknya dengan bilangan yang ganjil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkira wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a maradatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin, Allahumma amin. Hadis yang ke-129 diriwayatkan juga daripada Sayyidina Utsman ibnu Affan. Yang sebelumnya saya memperbahaskan berkenaan juga tentang satu hadis di dalam kaifiyah cara berwudu yang juga didemonstrasikan oleh Sayyidina Utsman ibn Affan dalam kelas yang lalu, bagaimana Sayyidina Utsman menunjukkan secara praktikal cara wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang lalu kemudian Sayyidina Utsman menukil hadis Rasulullah yang berbunyi, barang siapa yang berwudu menyerupai wuduku ini lalu salat 2 rakaat dan tidak bercakap kepada dirinya sendiri, yakni khusyuk di dalam salatnya, maka akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini menceritakan kepada supaya seseorang bila mana hendak berwudu memerhatikan cara wudunya dengan cara wudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditunjukkan oleh Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu ardah. Dan saya bahaskan juga dalam kelas yang lalu, di antara faedah hadis ini adalah teknik di dalam mengajar. Salah satu teknik di dalam mengajar adalah mengajar secara praktikal. Contohnya cara mengajar memandikan mayit umpamanya. Maka secara teori kita tahu memandikan mayit ada 3 kali, 1 kali dengan air kapur barus, kemudian dengan air sabun atau dengan air sidir dan seterusnya. Ada yang dibasuh sampai 5 kali, ada 7 kali, ada 9 kali. Nak gambarkan secara kalau dibahaskan secara teori, mungkin kalau disuruh buat orang belum tentu boleh melakukan cara memandikan mayit walaupun teorinya dia hafal.
Tapi kalau melihat kepada orang yang melakukan cara memandikan mayit, akan lebih memberikan memantapkan lagi pengetahuannya di dalam cara memandikan mayit. Contohnya juga di antara ilmu yang mesti ditunjukkan secara praktikal adalah ilmu haji. Cara memakai ihramnya, tawafnya, sa'inya, teorinya mungkin mudah untuk kita menghafal dan juga mempelajarinya. Tapi kalau tidak diajar secara praktikal, mungkin sampai di sana tak tahu macam mana keadaan, maka dia pun tidak dapat melakukan secara sempurna. Oleh karena itu, di antara teknik mengajar adalah mengajar secara praktikal, dan ini adalah yang ditunjukkan oleh Sayyidina Uthman ibn Affan ketika ingin memberitahukan cara wudhu Nabi SAW. Tidak diajarkan secara teori, tetapi secara praktikal. Terus ambil wudhu, tunjukkan macam mana basuh tangannya, basuh mukanya, basuh kepalanya dan seterusnya. Kemudian baru diletakkan fadilah. Barang siapa yang berwudhu menyerupai wudhuku ini lalu salat. Di sini pun juga anjuran untuk melakukan salat sunnah, sunnatul al-wudhu. Salat sunnah, sunnat al-wudhu. Qal fil hadis, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pergi Isra dan juga Mi'raj, ketika ditunjukkan oleh Jibril alaihi salam tentang segala perkara-perkara gambaran gambaran yang merupakan simbol kepada perbuatan-perbuatan, baik itu tentang perbuatan yang dianjurkan atau perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilihat oleh baginda Rasulullah. Di antara apa yang disaksikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengarkan suara langkah kaki Bilal berada di hadapan. Yakni ketika berjalan Nabi mendengar suara langkah kaki Bilal, yakni selipar yang dipakai oleh Bilal itu ada suara tersendiri yang Nabi boleh cam kalau itu langkah kaki Bilal ketika berada di dunia. Ketika di akhirat Nabi boleh dengar yang sama juga. Makanya ketika Nabi balik ke dunia berkata kepada Bilal, "Ya Bilal, aku dengar langkah kaki engkau di hadapan aku di surga." Yakni Nabi seakan-akan Bilal berada di hadapan situ. Maka apa amal yang kamu buat? Soalan ini kepada Bilal menunjukkan bahwasanya Bilal ada melazimkan satu amalan yang Bilal sendiri mengikut apa yang Bilal paham daripada cara Nabi mengajar diamalkan oleh Bilal. Yakni Nabi tahu faidah amalan itu setelah turun daripada Isra dan juga Mi'raj. Artinya ada amal yang dibuat oleh Bilal yang belum diketahui oleh Nabi. Yakni bukan nak tunjuk Bilal lebih tahu daripada Nabi, tidak. Tapi nak memberitahukan amalan yang belum dibuat atau disuruh oleh Nabi, tapi tidak keluar daripada yang ditunjuk ajar oleh Nabi, adalah tidak bercanggah dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW. Bilal ketika ditanya, "Ya Bilal, aku mendengar suara langkah kaki engkau di hadapan aku di surga. Apa amal yang kamu buat?" Kata Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, aku tidak batal air sembahyang kecuali aku berwuduk balik, kemudian aku salat 2 rakaat." Amalan itu dibiasakan oleh Bilal. Amalan itu dia biasakan oleh Bilal. Maka kata baginda Rasulullah, "Oleh karena itu aku mendengarkan langkah kaki engkau berada aku dengar ketika aku berisra dan juga Mi'raj, yang ditunjukkannya langkah kaki itu seakan-akan didengar di surga." Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam salat bersama dengan Rasulullah ketika rukuk kemudian bangkit. Kemudian makmum mengatakan, "Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi." Suaranya keras didengar oleh Nabi. Selesai daripada salat, Nabi tanya, "Siapa tadi yang baca doa itu?" Kemudian awalnya orang itu angkat tangan, takut, disebabkan itu dimarah oleh Nabi SAW. Pasal apa? Membaca satu bacaan di dalam i'tidal yang tadi ajar oleh Nabi. Dia sendiri yang create itu bacaan. Maka kata baginda Rasulullah, "Jangan takut.
Sesungguhnya aku melihat sekian banyak ramai daripada malaikat yang berebut nak catat itu ganjaran amal perbuatan, doa yang dibaca di dalam i'tidal. Maka baru dia mengatakan, ana ya Rasulullah, saya Rasulullah. Idzan, melakukan perkara di dalam agama yang dia tidak keluar daripada kaidah am agama, bukan perkara yang bercanggah dengan agama. Yang akan dikatakan keluar daripada agama, bercanggah daripada agama, bid'ah dalam agama, bila mana melakukan perkara yang keluar daripada kaidah am agama. Fahim dong? Maka dalam hal ini Sayyidina Uthman ibn Affan memberikan gambaran kepada kita tentang sunnah al-wudu yang digalakkan setiap kali kita melakukan sunnah, setelah setiap kali kita melakukan al-wudu. Hadis yang ke-129 rentetan daripada yang sebelumnya, hanya dalam bentuk yang berbeza. Kata Sayyidina Uthman mengatakan, ala uhaddithukum, mahukah kamu ku ceritakan, ku beritahukan tentang satu hadis. Laula ayatun fi kitabillah, kalau bukan karena satu ayat di dalam Al-Quran, ma haddathtukumuh, saya tak akan cerita kepada kamu. Yani kalau bukan karena satu ayat dalam Quran, maka saya tidak akan menceritakan kepada kamu tentang satu hadis Nabi SAW. Kemudian disambung, yaitu saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, la yatawadda rajulun, tidaklah seorang itu berwudu dan menyempurnakan wudunya lalu salat 2 rakaat, yakni salat sunnah wudu, melainkan Allah akan mengampunkan dosanya antara wudunya dan antara salatnya. Al-ayah, ayat yang saya takut atau ayat yang menjadikan saya ini bercakap, kalau bukan karena ayat itu saya tak nak bercakap. Ayat apa itu? Firman Allah Subhanahu wa taala yang walaupun ayat ini ditujukan kepada Bani Israel yang menyembunyikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, yang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala karena menyembunyikan kebenaran. Ayat ini mengandungi ancaman kepada orang yang menyembunyikan kebenaran. Kata Sayyidina Uthman, kalau bukan karena ayat ancaman kepada orang yang menyembunyikan kebenaran, maka saya akan sembunyikan tentang hadis tadi. Kenapa Sayyidina Uthman nak menyembunyikan hadis tadi? Khawatir manusia ini mempunyai sifat menganggap remeh kepada satu perbuatan dosa disebabkan oleh karena terbukanya peluang akan satu amalan yang boleh menghapus dosa. Kekhawatiran Sayyidina Uthman dengan mengatakan kalau bukan karena ayat itu aku tak bagi tahu kepada engkau. Disebabkan apa? Khawatir umat manusia ini menganggap remeh akan perbuatan dosa, yang menganggap tak apa aku buat banyak dosa. Wudu, salat 2 rakaat, aku punya dosa diampunkan. Itu kekhawatiran Sayyidina Uthman yang enggan untuk memberitahukan tentang hadis tersebut. Sehingga dalam hadis yang lain Sayyidina Mu'adz saya ingat, atau salah seorang sahabat Nabi SAW, yang mana baginda Rasulullah bersabda, barang siapa yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dengan telus, maka dia akan masuk syurga. Maka dia akan masuk syurga. Galu wa in zana wa in sarak, kalaupun dia itu, yakni orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, walaupun dia berzina dan mencuri, kata Nabi SAW, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri. Diulang lagi oleh Abu Dzar, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina dan mencuri, kata Nabi, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri. Gal ya Rasulullah, wa in zana wa in sarak, 3 kali. Yakni diulang 3 kali oleh Abu Dzar soalan itu. Kalimat ini, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, boleh menjadi sebab penghapusan dosa atau boleh menjadi penyelamat kepada seseorang untuk tidak dikekalkan di dalam neraka apapun yang dilakukan oleh orang itu ketika di dunia. Kata baginda Rasulullah, wa in zana wa in saraka wa in raghima anfu Abi Dzarrin. Walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, kalimat raghima
anfi Abi Dzarrin, yani apapun yang nak dipersoalkan dan dirisaukan oleh Abu Dzar, tetap orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan masuk surga. Yani jangan tanya lagi dah. Abu Dzar tidak menyampaikan hadis ini. Kemudian terakhir sebelum wafat baru diriwayatkan. Apa sebab? Gal khawatir orang yang setiap mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan menganggap remeh perbuatan zina, akan menganggap remeh perbuatan mencuri, dengan dalil, dengan hujjah, kalimat itu akan memasukkan dirinya ke surga walaupun dia mencuri, walaupun dia berzina, yakni khawatir salah faham kepada hadis itu dengan menganggap remeh perbuatan zina dan perbuatan mencuri. Yang penting la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini yang dikhawatirkan oleh sahabat tersebut sehingga tidak diucapkan kecuali di akhir hayatnya. Kenapa di akhir hayatnya kenapa akhir hayatnya baru disampaikan? Khawatir menyembunyikan satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka disampaikan juga. Sayyidina Utsman pun juga mengatakan demikian, yakni kalau bukan karena satu ayat ku sembunyikan. Sebab apa? Amalan, dan ini adalah satu keistimewaan umat Nabi Muhammad. Satu keistimewaan umat Nabi Muhammad, amalnya sikit, ganjarannya banyak. Satu keistimewaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalannya sedikit, ganjarannya banyak. Ganjaran orang yang dapat satu malam Lailatul Qadar lebih daripada ganjaran orang yang beramal lebih daripada 1000 bulan, yakni 82 tahun lebih. Kalau 10 kali dapat malam Lailatul Qadar, kalikan 10, 820 tahun lebih. Ganjaran orang yang dapat malam Lailatul Qadar. Nabi bersabda dalam hadis, barang siapa yang berpuasa Ramadan lalu diikuti dengan 6 Syawal, maka dia seakan-akan berpuasa sepanjang tahun. Wong dia puasa 6 hari diikuti dengan puasa yang wajib Ramadan, ganjarannya sepanjang tahun. Bukankah itu ganjaran yang besar dengan amal yang sedikit? Ganjaran yang besar dengan amal yang sedikit. Bukankah seorang kalau berbuat sekali amal baik diganjar oleh Allah 10 kali? Naam, dilipat gandakan sampai berapa? 700. Dilipat gandakan sampai berapa? Sampai tiada penghujung bilangan had ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beramal. Amalannya sedikit tapi ganjarannya adalah banyak. Barang siapa yang salat dalam hadis yang dipersoalkan tentang masalah kedudukannya, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang salat 6 rakaat setelah salat maghrib tanpa berbicara di antara 6 rakaat itu, antara selepas salat maghrib, maka dia akan diganjar oleh Allah sama dengan orang beribadah selama 12 tahun. Ya Allah, hari-hari kita dapat ganjaran 12 tahun. Amalannya sedikit, ganjarannya adalah banyak. Ini keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Pasal umat ini adalah umat yang dikenal dengan umur yang singkat. Berbandingkan kepada umat sebelum kita, umur yang singkat akan menyebabkan kurangnya masa untuk beramal baik. Kurangnya amal baik menyebabkan kurangnya darjat dan ganjaran di sisi Allah. Oleh sebab itu dilipat gandakan ganjarannya oleh Allah sebagai tanda rahmat dan sifat pemurahnya Allah kepada umat ini. Amalnya sedikit, ganjarannya banyak. Walihada dalam hadis baginda Rasulullah SAW bersabda tentang perumpamaan umat ini dengan umat sebelumnya. Umat sebelumnya perumpamaannya orang yang bekerja di waktu pagi sampai waktu tengah hari. Kemudian digaji, yakni diberi gaji, berapa gaji orang bekerja daripada pagi sampai tengah hari, diberikan gajinya. Kemudian datang pekerja yang lain yang bekerja daripada tengah hari sampai petang. Selesai bekerja, digaji sesuai dengan pekerjaannya. Kemudian yang bekerja di waktu petang sampai maghrib, digajinya double. Digajinya double. Yang tadi satu-satu sesuai dengan apa yang digajikan. Tapi yang kerja daripada petang sampai maghrib 2 kali ganda dengan daripada yang gaji pagi dan yang kerja pagi dan yang kerja tengah hari. Kata pekerja yang kerja pagi dan pekerja yang pekerja tengah hari, dia bertanya, kenapa kita dibagi satu, yang last sekali dibagi 2?
padahal waktunya, yakni masa jam kerjanya, kita lagi banyak. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab kepada orang yang bertanya tadi, hal zalamtukum? Adakah aku zalim kepada kamu? Yani adakah aku tak bagi kamu punya hak daripada pekerjaan kamu itu? Yani amal yang dibuat diganjar oleh Allah sesuai dengan amalnya. Adakah dikatakan zalim di sini? Tidak. Tapi yang terakhir, yang kerjanya sedikit, Allah bagi sebagai hadiah lebih. Terserah kepada Allah nak bagi hadiah kepada siapa. Kalau majikan nak bagi hadiah lebih kepada yang ini, kepada tak bagi kepada yang lain, orang duitnya sendiri. Dia punya, nak bagi kepada siapa, terpulang kepada yang punya. Dan tidak dikatakan zalim kecuali hak orang yang satu tak diberikan atau kurang daripada gajinya, baru di sini dikatakan zalim. Tapi haknya diberi, dia nak bagi lebih kepada orang, maka itu adalah merupakan hak kepada orang tersebut. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan apa yang dibuat oleh umat yang terdahulu sesuai dengan yang dijanjikan oleh Allah. Tapi kepada umat Nabi Muhammad SAW, walaupun masanya singkat, umurnya singkat, Allah Subhanahu wa ta'ala bagi ganjaran lebih. Ini adalah merupakan satu anugerah yang Allah berikan kepada kita disebabkan oleh kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham tum? Walihada Sayyidina Uthman bin Affan mengatakan, kalau bukan oleh kerana ayat tadi, yakni ancaman orang yang menyembunyikan ilmu, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Man katama ilman", barang siapa yang menyembunyikan ilmu kebenaran, aljamahullahu bilijamin minan nar, akan diletakkan oleh Allah lijam. Lijam ini tahu apa namanya, besi yang diletakkan di mulut kuda itu namanya lijam. Orang yang menyembunyikan ilmu di dunia daripada kebenaran, Allah akan letakkan lijam nanti di hari kiamat daripada api neraka, wal'iyadzubillah. Oleh karena yang demikian, Sayyidina Uthman bin Affan mendengar daripada firman Allah, ancaman kepada orang yang menyembunyikan kebenaran. Sayyidina Uthman mengatakan, kalau bukan karena ayat itu, aku tidak akan menceritakan. Kenapa ya Uthman bin Affan tidak mau diceritakan? Khawatir umat manusia menganggap remeh perbuatan dosa dengan alasan, aku wudu, aku salat 2 rakaat, dosa tadi ku buat, sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham toh? Maka dalam hal ini perlunya seseorang untuk mengambil tahu bahwasanya peluang-peluang yang diberikan oleh Allah, amalan seperti ini yang boleh menjadi sebab penghapus dosa, jangan sekali-kali menganggap remeh perbuatan dosa. Innallaha khabba'a thalath fi thalath. Kata salah seorang arifin, ulama mengatakan Allah itu menyimpan 3 dalam 3. Allah menyimpan 3 di dalam 3. Apa saja? Allah menyimpan murka kepada maksiat. Allah menyimpan murka, dan tidak ada perkara yang lebih dahsyat daripada murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada perkara yang lebih berat daripada murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena demikian, kita mesti memahami bahwasanya berita gembira yang akan diberikan oleh Allah kepada penghuni syurga terakhir yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Last sekali daripada pemberian yang akan diberikan oleh Allah kepada penghuni syurga. Aku anugerahkan kepada kamu ridha aku, dan aku tiada akan murka kepada engkau selama-lamanya. Ku beri ridha dan tiada akan murka selama-lamanya. Ketiadaan murka Allah adalah merupakan satu anugerah besar. Murkanya Allah adalah bahaya paling besar. Dan dalam hal ini, kata salah seorang arifin mengatakan, innallaha khabba'a thalath fi thalath. Allah menyembunyikan 3 dalam 3. Allah menyembunyikan murka dalam maksiat. Apa maksud menyembunyikan murka dalam maksiat? Yakni, bila mana ada orang ingin melakukan maksiat dan memandang, ini dosa kecil, kita istighfar, Allah kasih ampun,
Mungkin saja dosa yang kita anggap kecil, yang anggap remeh itu, di situ letak murka Allah, karena murka Allah disembunyikan. Tidak tahu di mana. Adakah pada dosa kecil ataupun pada dosa besar? Kenapa macam tu? Naam. Baginda Rasulullah SAW bersabda tentang satu perkara yang dianggap kecil dan dianggap remeh, tapi bahayanya adalah amat dahsyat. Dan ketika kita perlu mengambil kira itu benda, itu perbuatan. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang mengatakan satu kalimat yang mungkin dia tak mengambil kira kalimat yang keluar daripada mulutnya, fil hadits sahih, mengeluarkan kata-kata, mungkin dia tak sedar, tak mengambil berat kata-katanya, tapi kata-kata itu menepati ridha Allah, kata-kata itu menepati ridha Allah, maka dia akan masuk syurga dengan kata-kata itu, dengan kalimat itu, walaupun satu kalimat. Walaupun satu kalimat. Kalau kalimat itu menepati ridhanya Allah. Bukankah satu kalimat itu boleh menjadi sedekah? Satu kalimat sedekah. Kalau kalimat ini yang boleh menjadi sedekah menepati ridhonya Allah, ini orang akan masuk surga dengan satu kalimat itu. Sebab apa? Kalimat itu menepati ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, wa innar rajula la yatakallamu bi kalimatin, dan seseorang terkadang mengatakan satu kalimat, la yulqi laha balan, yang mungkin dia pun tak peduli, tak mengambil kira dan tidak menimbang kalimat yang keluar daripada mulutnya, menepati kepada murkanya Allah Subhanahu wa taala, akan dicampakkan ke neraka sab'ina kharifan. Akan dicampakkan ke dalam neraka, jurangnya atau jatuhnya lamanya nak kena kepada neraka 70 tahun. Satu kalimat je. Ya, satu kalimat je. Supaya kita tidak menganggap remeh satu kalimat itu. Supaya tidak menganggap remeh satu kata yang keluar daripada mulut atau yang di-type melalui tangan. Masalahnya adalah, adakah yang kita buat menepati ridha atau menepati murka? Supaya kita tidak menganggap remeh perkara yang baik untuk kita buat, dan tidak menganggap perkara yang maksiat untuk kita menghindarkan diri, karena khawatir perkara yang maksiat itu boleh menjadi sebab murkanya Allah, dan terpanggil untuk melakukan kebaikan walaupun kecil, mungkin itu di situ ridha Allah Subhanahu wa taala. La tahgiranna ma'rufan walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Jangan sekali-kali kamu menganggap remeh dalam amal perbuatan baik walaupun hanya sekedar senyum kepada saudara kamu, tak cakap pun. Nabi mengatakan demikian, la tahgiranna ma'rufan, jangan kamu menganggap remeh benda yang baik, walau antalqa akhaka biwajhin taliq, walaupun hanya melemparkan senyum kepada saudaramu. Sebaliknya pun sama, jangan juga menganggap remeh kepada perbuatan maksiat, walaupun perkara-perkara yang dianggap kecil. Atahsabuhu hayyinan wa huwa indallahi azim. Adakah kamu akan menganggap remeh perbuatan maksiat itu, sementara ianya adalah besar di sisi Allah Subhanahu wa taala? Bagaimanakah supaya kita mengelak daripada tergelincir kepada perbuatan maksiat yang kita anggap remeh? Hendaklah kita melihat perbuatan maksiat yang kita nak lakukan, mungkin di situ ada murka Allah Subhanahu wa taala. Kembali kepada tiga perkara tadi. Innallaha khabba'a thalath fi thalath. Allah simpan tiga dalam tiga. Ini bukan hadis ya, perkataan ulama. Menyembunyikan murka di dalam maksiat, supaya kita tidak menganggap perbuatan maksiat itu kecil walaupun ianya adalah merupakan dosa kecil. Yang kedua, waridhahu fi ta'atih. Allah menyimpan ridhanya di dalam taatnya. yakni Allah menyimpan ridha di dalam ketaatan ibadah. Mungkin perbuatan ibadah itu kecil, remeh, mungkin hanya kasih pindah benda tajam di jalan di tempat yang selamat umpamanya, benda kecil, tapi mungkin di situ ridha Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Allah menyimpan
ridha di dalam taat. Yang ketiga, wa khabba'a sirrahu fi khalqih. Allah simpan rahasianya, Allah simpan pemberiannya, Allah simpan anugerahnya kepada makhluknya. Sehingga seseorang itu mungkin dianggap biasa, mungkin tak terpandang, mungkin tak ada nilai, mungkin orang tak kenal. Jangan sekali-kali memandang remeh kepada orang itu. Mungkin itu orang yang kita kenal, dia tak terkenal, tak ada publicity umpamanya, tak masuk surat kabar, masuk surau, keluar surau, orang tak kenal pun, mungkin dia itu orang yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin orang itu yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allahi la abarrah. Nabi bersabda, mungkin kamu tengok orang yang ash'ath, yakni kusut masai, aghbar, penuh dengan debu tubuh badannya, yakni kotor, yang orang mungkin nampaknya jijik tengoknya, tak nak dekat. Madfu'un bil abwab, kalau datang ke rumah orang tak diizinkan masuk, dekat pintu saja. Pasal apa? Pasal jijik nak kasih masuk. Kalau nak meminang tak ada orang nak berikan. Lau aqsam 'ala Allah, kalau orang ini berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah, la abarrah, Allah akan tunaikan permintaannya. Supaya apa? Tidak memandang orang daripada syakliyat, daripada zahirnya. Tidak memandang orang daripada pakaiannya. Tidak memandang orang daripada jawatannya. Tidak memandang orang daripada gelarannya. Sebab apa? Rahasia Allah ada kepada makhluknya. Yakni kita tak tahu yang mana satu makhluk Allah yang diletakkan rahasia Allah padanya, supaya kita tidak merendahkan orang lain hanya daripada zahir sahaja. Mungkin saja orang itu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Idzan, dalam hal ini bercerita berkenaan dengan masalah amal perbuatan baik atau perbuatan taat yang sedikit ganjarannya besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini merupakan khususiyah yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lailatul Qadri khairum min alfi